Malawi, Camera. Mr. President, Dennis Mahata to come and do the needed. Thank you so much. Ine dzina langa ni Dennis Mahata. Mabhilecha yairusiya inewe. Yaindia kunokwatosa metri kunoita. Ndakakonda kuti ikhale as interactive as possible. Chifukwa kuti izizi sinopangira kuti ndapima kutsogolo kukhale kudziwa zimene kuposa ena. Koma palizonga kuti school of thought. School of thought imakhala bwino anthu mumayipanga share, kumayikambirana, kutsutsana, kukonzana, kumayipanga improve. At the end of the day, school of thought ikatero imakhala kuti ikhale yopindula pali yese. Ngoyamba ndithokoze HOD Mr. Kamaka kuti uthokozani kwa kuzichepetsa kwanu kukhala pakati nafe mzungu wambiri. Thokoze anthu onse amene athandiza kuti function itheke, anthu saku economic fakate yakuno. Komanso ndithokoze nosana school amene mwasonkhana pano kuti dzatheko kucheza limodzi mzungu wambiri zinthu zingaso for granted. Tithakukwera kuchokera kuseko ndikupeza muno muli empty. Nanga ndikhala kuti ndapangapo chani palibe ndikuti izi zatheka kuti imwabwera. Anayipanga hoshi, I think ni chaka jata, ndipanga kubenja. I think anayipanga theko kuna ni mahasilo. Wanu itopic mimi naisanga kale, kuanda wanasu kuti itopic sio naipanga kupoze. Ndiye sasa bili ndiko spanga the mix blend. Sindia kwa antaya itali. Ndiye kwa bezi zokazo zimwana kuti tokwana nani. Andi ntawonda kuti tayambi ibasile kumasala ministry kumafusa. Kumbane chabwino. So yambe George an economy on definition when I invest I think in the Investopedia you come about the state of a country or region in terms of the production and the consumption of goods and services and the supply of money. In also in Investopedia you come about the system for deciding how scarce resources are used so that the goods and services can be produced and consumed. Resources are things like land, people, and raw materials. Motivation amenyo ni masama na maskora Mujua yuso na maskora so ndiso ni definition ano. Ifeso anaweza kwamba mzee zitube muna kompanja ndiso ni definition ano. Kumano tosebe I think ni kama gambia na economy. Tumakala tukunjika kwa kitu kimoja. But system ikutunza katundu ni services. I think it is ile kaikompo. Ndiye mfano tikambirane za economics. Inoso kama sport, mimi banga so define economics mosena siana. Malo players so sena siana economics sai banga so define mosena siana. Komabe antosebe ama fika be baka point kana kama litera kuchura ko scarcity. Bali kubewe right? Bali mabali zina scarcity amena kubambira msosezo Chabu. Kwamba ngo yamba on the same page ngiro. Andijo ndi mabero aisa inde manga bena biba aisa mena tusabina bage akola so kutsusa sio sura ya kutsogolo kwa kufonza wina kama ina hiyo kutsogolo litwe so kuna kuza ngwe mbini ya kwezi kwa zipo nani ndi motivation yanga nani yoni bagisa ni ya kwezi kwa zipo nimeona kuti antwamba saba ndi represent andi ngalibani mwa wakuu amene antwamba saba ndi represent ni ma system amene analeta zipo basi andi ma system onge tsatibwa basi awendetsa economy that church ku kwake kuna urani awendetsa so if in economy most atwambaso saba ndi namuso represent ifuna kundipesa tema George ida ka kuti mwalo wankati mwampanda muli nkati muli panja muli nkati muli panja sai kama 15 minutes mbuze in excess of 15 minutes na kusema mulikane mwibanje okay so amene abaya kuganiza mpanda mu mwali ndio mulikati kwa ndani mpanda amene kuganiza nyumba ili mpanda ndio mulibanje banja ba nyumba must go for chimoti zima dengera kuti iweyo kuganiza chani chikwenda mu mwangu chani interest yako ili kwa ndani economics chimoti economics akama tutsana kwambiri mu debate serious ndaona kuna economics ophunzira inabigwa mtalika au tutsana economics tanzao ndayo mutu mali unachapika ngomo au kuya tenja bingu ma economics toka kutsana komano oselo kuna kwamba sojone kutika di wina kuti ndili nkati fa organizera mpanda wina kuti ndili panja fa organizera nyumba you see chimoti so school 40 wamaganizira magulu awiri anthu
the elites and the commoners. Anthu amba ndi anthu amayina. Economics muzikamba kusiyana. Economeso muzikamba kusiyana. Tinakamba ma definition acha economy. Pali chimodzi chimene timaona. Timaona kuti pali katundu, pali ma services. Meaning kuti pali production. Ma factors a production ogwirika pali land, pali labor, pali equity. Ina timango tikasho right? Okay. Meaning kuti pali magulu anthu awiri. Ena pakutulutsa kwa katundu ndi kutulutsa kwa services akumakhala labor. Ena akumakhala ainake capital. So by name one of the biggest product economics, similar goods and services in the magulu anthu awiri. Imagine we see that anthu awiri by default. Ainake capital, the labor. You see? Then we see pakati pa anthu amayina ndi anthu amba. Amene amakhala kwambiri labor ya background nda anthu amba. You see? Amene amakhala ainake ma factors of production, zimalo, zima building, zima company, zima factory, nda anthu amba amayina, tazambiri anthu amayina. So mwana kuti tatawo ndipo pamona anthu amayina aja. Amene anthu ainake ma factors of production da ma investors anthu amba kuona kuti ma elites anthu amayina. Amene ambiri ali labor ya background aja tamba kuona kuti ndi anthu amba. The final product mimi wina ineyo ya economy imaina jibutsire anthu amba anthu amayina. Ndete ni tibile ku definition ina ichamakamba za scarcity. Timaona kuti ma definitions ndambiri mbira economics. Maneno kupizana ndi pa values of scarcity. Tika scarcity ndi kuti zinthu zaperewera. Okay. Mfano tufuse funso. Wina kuti zinthu zikaperewera zimaperewera anthu amba anthu amayina. Muna chokanga di very biased. Tiye jambo kuna di ma fundamental duty da ma elements hawa. Njala kubebera kwa jana. Kujibebera kwa jana. Atana makala kuti akusafara njala. Mina kunyira anthu chiteze kuja kumashinga. Wewe kuzamubona ko the elite akama ina. Nzero wadi maki. Mina bakuza kuti lero liteze tsachimanga temikechi. Muona kwa kama ina wewe baje. Makala kwa. So taona ile mitimo za kubera kwa sababu ya boka. Kwa bilo yanda, kwa bilo ya mfano. Tikamanya kuna taumali afate swa mapara zibana. Mimi kujana kama ina nda. Ya mfano. You see? Kama ina amatubira mafama sautu, amatubira zibana za kunja, abira kumai watu, ali medical scheme, kwa mugani zile mtoto kuti kusanje uchi. Ukushilipa utamutalira kwenda uchi. You see? Amero jai, sanje mazi. Amero jai kali la opelewera, ukambere yanda. Ndiye uchi. Tikamagamba kubebera, okay, I think I want to saturate ngati ndakubatsira nduni asale basi mfano kanga ndikupanga deposit score for example. Nasuka soma kuso mabera. Tikamali umbuli ndikubebera kwacha. Ndio kusikia kwa huyo. Tikamali umbuli osakubera kwa poziro. Ifai kwa tena I need it last. Kina bebera kwa poziro. Walimbana nabo wimba kwa mwiwe. So education ikabelewera mabelewera swamba. Waona tunakamba za scarcity cha kubelewera mazire. So museta kuyo sabe chijabelewera. Vungozoa kuti chibelewera kai chiba kai rise anthamayina anthwamba. Damene chiwabelewera muleta chikakwanira nali kwa anthamayina kuja. You see? And kuli kuna cautious yathu ikhale imveku ino kwa banga justify police mawezi like privilege. You see? Amweni muntu kukhala mashongwera for the privilege. Kuma kumwala awo malungu si privilege. You see? Muntu atokhala kwa senti takutandira kuti kodi munandi ndikaloka siku msociety. It's okay. Aisesa khale mashoni. Kuma it doesn't mean kuti ndimakhala omwe ampelewera. It doesn't mean kuti mwana wake mwasapite ku school. It doesn't mean kuti olochofunda chomwe blanket asakhale nayo. Muona zenzo ve. So I think the problem yanga yona kwambiri ndina kuti in the end takhasoka in a way to the point kuti my basic needs tawasandutsaso azikhala ngati luxury. Kuma umoyo sukwena ukhala luxury. Akwaku ino ndiye ainake economics ngokuti ndabule ngokuma zakabalonzi majani. Komano ufuna tikhale ndi ango ya school for yathu. Mazoba athena amaphuzira human anatomy kulapho musemero yathu. Athena amaphuzira human anatomy moyo kulasitokhala okuphaza umayizi. Nose ndokambe PhD ya human anatomy. Una kuphela anthu.
wina upulumutsana nonse kutokhani PhD ya economics wina economics yakoyo yakuthandiza kudziwa izinto ezimaphinja ma-systems ophinja anthu ovutika uwathandiza wina economics yakoyo yakuthandiza kukhali nawo part of the system yaphinja anthu so ndibona kama panga amayimbana ama-economist guys khani sikulimbana people have to learn and study economics and major need koma at the end of the day akapanga major need atenga mbali itira akuyuza ngati china chopangira chake imene makhala koseni anga ambiri look as an example my economist ambiri amene amatipanga inspire ali kuti ali Reserve Bank you see ku Reserve Bank kuja ku ma concept amene akupanga monetary rate akuidza monetary rate achana chinonda anthu economics abakulu monetary rate sungitsa chakachiro 26%. Thank you. Monetary rate imene ichayi muzuri inabwezedwa ikubwerezedwa ndi steel so last year chachitika ndi chani kuchuma kwathu chuma chake chaonongeka inside politics outside politics chuma chake chaonongeka you see and mungatenga leti yomweyo mukubwerezanso chaka chinochi zinthu zisintha zikhala bwino wala zipitira kuonongeka mandidala limene kuti ma economist you see zimwe zitakamba zijawina ima nayo momweyo atakuphera anzake wina athokozera mwewacha kwa anzake ine ndifuna ma economist ayuza limi kuno mukhala amene mulokoza mioyo yanzanu anthu amba ndikudziwa munagawa kuli micro kuli macro sikufuna kulowa kwambiri ma details wano pali ipati imene kufuna ndikuye sembeni ku economics yomweyo ikamamba kuyenda ma nations maiko munatapeza magulu anthu awiri the elites and the commoners the elites akondeza ma commoners kumaiko chimodzimodzi kuli ma superpower ndi ife oli ma superpower ma superpower akondeza ife maiko amuna ngono and muona kuti ako ma elites ma commoners ayina kwafuula koma samachula choncho ena machula kuti ma investor inake factors of production ena mondela ngati factor ya labor chimodzimodzi kumaiko sama kunena kuti chingula amene kufuna kuponderezana amangokutchani kuti developing nations inokafira kuti and kwa nations pompo amasakha koso ena kumapatsa maawadi abira Tanzania kuzali pano mwafika kwa middle income middle class ndi mmoja uzigena kuti ifindi kutali you see sikuna be ku surface kuti zaina kukonzema kuti awa ndi maiko ina kuwapondereza awa ndio oilira kuti apondereza anzawo ndino maiko olipondereza msopa wazachi nawonso amalanda factors of production in their favor and amawalanda munjira zotani ndikuthamanga kwambiri okay ndikufuna kupanga summarize sifata kali zambiri amati yeast amafufumitsa dough yaikulu sanduka bread so ino ndi ma intellectual mangofunika ka yeast kana kali basi dough mulinayi kale yeah waseka okay so chinthu chambirira chimene chawathandiza kukwanitsa kulipondereza konchi ndi system ya universal currency mazoli universal currency imamveka yabwino bwino especially kuti suku zoli nachokera kuti by the way ndiko tinanga background kapang'ono universal currency ndikuti iniyo ndalama yanu izigwisidwa ntchito dziko lonse ngati forex imene ingati dollar ije universal currency ndipo makhala kuti muli ndi ma federal bank kuti akutulukitsa ndalama ija kugawa maiko ina munjira yosiyanasiyana za ma systems komano position imene janthu ali chakulimbira anamenya woduwo muna mmazifunsa kuti chifukwa chani woduwo maiko ku Africa sinamenyera zinthu zoyipa zonse amazibweretsa koma woduwo yokhana chimana kuti woduwo sunali kuyambana chinayi chinthu cha phindu ngakudikapo kumapeto kwake kunaka kwene akune chikhocho ndi universal currency anthu ambiri mumudzi wamatsata mbira wodikapo ija maiko amene apita kumene kujako muna dziko limodzi litha kuwina wodikapo ija koma maiko onse amene apita kumene kuja amakakhala ndi FIFA ranking yabwino kuposa anzawo chimodzimodzi woduwo maala izena anawina inde universal currency koma amene anapanga participate nkuluza alibe ndi economic ranking ibe yabwino kuposabe maiko ena chifukwa titha kunamizana zinthu zambirimbiri zobweretsa economy kukhala yabwino koma at the end of the day sitingachotsepo use ya force ndi violence chifukwa chake maiko akapangapanga invest mu factory mu farming sa maiko aso pangaso invest kuchani ku nkhondo pacho ngama ukidziwabe kuti the biggest backing ya economy yawo nkhondo ili patiko ndi bombo sindiwa matiro zoambira ngakuye nthawi koma universal currency imabeka kuno bwino especially ukamaliza mauti exchange rate chifukwa chine nakuti exchange rate ija mukusinthana pa buli mkomeni magwirizana which makes sense and zivela za bwino koma ndikusinthana ndi kugulitsana chama kai kuti exchange rate koma tumakagulitsana forex ija and nchokubuletsani kumalo nake ena mati kinzika ena mati kines koma
ndi anthu oti apalayima kumigwirizana imene anachiona kuti we want a compromised system to run our money, and compromise system imene inali universal currency. So ndi compromise chifukwa chake chifena kuti choyamba ndalama ndikhala pakati posinthana katundu ma services, koma ndalamayo si katundu, koma ndalama mukayipitisa pa financial market mukisandutsa cha katundu. Compromise yako chinthu chachiwiri, ndalama ntchito yake ndi kumeasure mulingo wa chinthu, value ya chinthu. Ndime kambe bodi ya mwito ndio ndi 30,000 ndoteka safari, koma ndalama yo sibodi ya mwiye waja ndalama ichi anaipa safari modi value to katundu. So compromise yacho inali imene. Compromise yachitatu, ntchito ya ndalama ndi kusunga chuma, koma ndalama yo si chuma. Iwo atandapangisa kuti ndalama isi kupangidwa print based on golide, imangopangidwa print mfine. Of course ilinde pa formula pa imajani chisambe kuti pira zimenezo mwali kuchena kuti kulibe golide akupinta ndalama ichi. So ndalama ija ikusanduka so chuma. So compromise ile anaipangana and inapindulira bwanji, inapindulira modelo imene makwachano kulibe dziko limene likuwafuna. So ngapi kumalisha ndio tibe mafuta kwa kule tibe mamai washa. When you say possible export is it, or even when mafuta kunoko mungaba export Malaysia ngana ndio kuti ali mai washa. You see, America ngana ndio kuti mai washa. Kuma hiyo mtakudanda ule mbe madollars ndio mabelewela sina zake. So system ile nako mnayo for drama ya twala isa msajizune. You see, so mwenda ngoli semetubi weta kunoko imabe mphamvu kudola kuti ipitirie kwa chaka. Mimi kuti kwa chaka yo ukapanda dola sindrama ndijizune. Leta dalizani, leta macho ya kwamba icha kupanga grind daily kulimbikira ayi mumuna tena maono na bana dai mefu abisa nazali kutako kulimba hata usati kutako kulimba na limbane imade kazi kusitatu kitu shamba cha imade chukuna kuti wani ngongole yatu tiweze makwati tukutela kitu cha stupid ukachingalizwa muuso kwa kula social media wale mashamba kusura mkuu chowawa. Okay, kulipa kali a small chabi argument yole na kuti arandenda matumba kwasha mukuzuri sayandira ko ndama pinja chizuni andasanduka chizuni ko nina tampavu kumana gwetsa mpavu yanaenda no wayo anza kange divine so ayigwetsa mpavu ndamayo abigwetsa riziza ife usati ho. For example, I got a pound, I landed on one pound. Or as I got a pound, you see that there? For the minutes, like a pay at Siburia, as a child. Yet I usually my paper. The ones I would do, but by that institution now was, I would have studies to India. For I went from a kind of better institution I'm doing it. We are buying my creditor, and who will get around. That was my way out of Johnson that ways. Nangeluma banga madollars grow. Mutona kuti ana kuti ma exports. For exports had no banga increase, who feel a factory. Munga mangi factory ima bwana kwa. Ufuna soma dollars omwe. Ndio mango banga sharp mumeze. We are from the same sport. Ufuna ma factory, we banga export kama dollars. Kwa ufuna ma dollars, we kama export. Ma factory banga export. You see? The track. So, iwaja mabili la janga bele ngandama zichi. Kwa chitika soba. Mwakania bibweza. Ama loza muziko kujabela kuchafuna. Kuma sama duka ni makredita zanje ama za duka ni mabara institution ajila machula ma investor. So ma investor aja tima kwani ma investor masulu ngaroze uda manga factory hapo ma investor aika business hapo ai muma wa chilungamo ndakuba ama zaiza ngongole munaoita kuti alande zinthu za ngarumale kuno kwa banga target tima nyasa limino chata ku document mali kumonesa basi bose mamino zali hapa yakale kale ndikubu yakaja ndiko sisi ngo yaka unioni waswa stream munga sana ikapo na kugawa na mashares ama zoa kaje pakuti bali chako. You see, so ndema baada ya wacha so ama kuita top yako acha kuti ni umsarutse ma investor fanga ni kwa jai 1700 ilimizi mkufunika ma $1,700. You see, kuda bange match just that exchange rate ndilo ngasoba make sense ndimo kugula mashares ngubikisa ndi mutwa wako njali ma dollars akeka $1 yokugwa 7 akeka $1 yokugwa 7 amena kugula mashares abinda yoga and yatokuza so one share good grab for $1 million. Uwe yambuyo. You understand it? Uwe yambuyo. So alindi go fagene sina tulise pokoso nango nditako rutsa ni list kama investor aho tona baka investment ngani ba investor pasaba investment go sabu digira kumbe na bagana ngudi sasa unobira chibo zana zwene zizi kwa kama office kwa yama ro ime jeke ndio kwa the guy strong standard for ziko mbele muri pereka
azakudanda bandana amene sanabadwe pano iwo sangati uziraya sangati uzidefenda chokera kuti iwo salabadwe kumene amene muli moyoni amene mwidi ukangini kuthekera kuti mutha kwa defender you see mwa defender ndi civil power yanu mwa defender ndi intellectual power yanu you see passion yakakondedwe dziko kwa kanwe usamwe kuti timakonda dziko kiseke mango konda flames ukonda national team ukonda dziko osiyana you understand me yeah so kulima laws tsopano amene amakhazikitsidwa yoyambirira ndi constitution yathu kuyambirira amene iwerenga kuti pati kunoso ulilowe even impera line yoyambirira chimene makamba zoti ikupanga wa allegiance to law of nations so law of nations ndi ayidata amenewo anapita kuondo wacha so ilikali ndino toneko kale yakagwedeka maprivileges kuti masuper power ndi mayikuona udani kubonderezeni so muindira kuti kuyendetsa dziko kumalanena kale kuti zonse kupanga dziko muno tazipanga submit kwa utipondereza dziko mene wata 5 years pali kanthu exactly you see so we're in deep trouble bravo we're in deep trouble and at the end of the day we are going to decide kuti economics yetu kusitimanga participate economy made we sacrifice kuti yakwanira pa economy yamukonda munthu amba lalikonda dziko laling'ono kapena mayiritsi kapena masuper power chisapo chimene choti muchipange bwino anditipezeye kuti maiko akona ng'ono ndi anthu ambathu apindula mu economics yathu ambuye adalitse nonse ambuye adalitse khama lathu ambuye adalitse dziko la Malawi ndi la ufumu wake dziko ambe kuti yani ndi kansa uyenderero ndomodzi ufede so ife kula kuti ama nditotomeko zoyesesa kuti umene zalutsewo zakhala wathayo chewa komanso sizakhale in vain you see so mnamva kamba za account number 2 ndi account number 3 so account number 2 ndi njira imene walongetsa kuti ndalama ya Malawi izipanga generating mphamvu payokha of course ibe njoli tachikonza formula 8 years kwa mbali ambiri ma computer algorithms so nthawi mphabe kuti amene ndi chidwi angosenya ndi kaphezo zokuti sajeso nthawi kwambiri ndi bali account number 3 account number 3 imapanga punish ma investor makambacha obwe akota kutsa mphamvu ya ndalama yathu for me timayipangira equity timayigawa pawiri equity imene kupanga operate kunoko ndi akuno ndi makwashawo ndokuti akulipira Malawi akupanga chani koma equity imene kufuna ma cost of sales akunja ma investor aja amakipanga spend kunja konko so chimene apanga spend kunja kunoko mapatsa shareholding bwanji matsegulitsa bank account number 3 backed up by gold kwa ndalama ya Malawi ndi kuyesa masiyana gold wa Malawi ndi gold kuyesa masiyana ndi kisisi chokhandi katundu ali currency sinzo kalenda kuyakha wena ndadumpa pena panje okay so mwanangona kuti ndi system imene ikumakufisa dziko lapansi dziko la Malawi lino so my question is kodi munthu amene ali kumuzi kupata kuna kuti boma kulowera munthu amene ali kumuzi angapange chani payeka kuna kuti achite contribute kukweza dziko because mfusa chifa kuti kakali mavuto ataka kuti tawaneni koma boma sili kulowapo libe interest ndizovuta kuthani mavuto so my question is munthu amene ali kumuzi achite chani kuja kwenye factors of production atambira ngone kunoko kwambiri anthu tili mu tertiary industry koma anzathu akaja ndi mwa primary yenye so munaso tukamba so kuti they're already doing their part for tikamati zinthu za madimba zokera kumene koko tikamakamba leba yogwirika yapa ground kuchokera kuti imene anthu amadiploma ako ndamadigiri akakhalema yogwirika you see so penapakebe mbanya wakupanga kumabe tokutsikimizirani kuti ngati boma silingathe kubwetsa ndondomeko zakuno bwino anthu muzidapelekeka and palibe china ngapange fule kupanga stop from kupeleka kunja aikwambeta makamba sozo mwezi kuti ndikamakutola papa ine munthu wanu muyende munthu wanga ali munthu wabwera ali kumudzina kwera kuti ndakamba sokuti ndikuyimira chifukwa kuti ndimaona kuti anthu amba sakuyimiridwanso interest yawo boma mucha you see so there's not much they can do and I'm sure be much you the least you akupanga kombe kale mwinaso utenga ukhalenso kwa iwo kuti panopambe kupenya sakhala anthu kuti tapasira t-shirt takavota atipente sakale pasama 2000 takavina mulole atavota because at the end of the day life is very simple we pay the price of our choices so we can't protect them from their choices akasankhidwe ka system uyo mwini madzera fuja atsogolera so kumundu atumanga jiwo yalanga pande chogirika okay you might not be the first person to say what you're saying here but then there are some other people that have had the same thoughts maybe might not be the exact thoughts but then like if we go to Burkina Faso the president they had in the past they also had thoughts like those
But then we also what like if you want to pass through IMF or Wabanga jump, they always come with restrictions. Right? Even aliyese aine mphatso zake komanso ndikukuzilamba mafaitsa amene ndambiri you see koma ifeyo tatengawo amene ndakwanitse ifeyo ni mphatso zathu mundu udziona kulachira na perewera mmene uli iweyonso angokuona imene wewe ndikuti ndi mbali yakonso liyonso utanipa uyambema mundando wakulu guys sakunamba mwamuzozola kwa gaze mano imidzi collaboration yambiri komanso uvolunteer wambiri you see koma ifeyo nyamata maprivates athu sali straight tibaziganizira kwambiri za ifeyo tungofuna kuwa tsakaye kama zina demio kaplazima kaverisida kuna kwake basi bakakuzuda zucheke but you have to step outside the line banga sacrifice career yani you know banga sacrifice profitability yani and join the fight kumbali mene kuli chani kuli gapo and gapo hicho wewe ni gapo kwambiri influencer swali maitenga bezike buwili not sorry but thing bando kana kugamba kaifaki bado kama kuna kusura ko yamba ugamba yantu kuna kabwera kamba kwanitsa kaba mpando ama za sinto I think kwamba yote kusajulu kwamba kuti zitumalizizi atakumuzade private na ngambe nawo ali access information ngati anthu amene pali udane chinthu chachitatu kwamba za kuti zisathere company I think also are very important okay fuso la atsogoleri okusintha muna ngati anthu ama detail ikhala very political which muna personal ethics economic forum ili kuna I'm sure sima itenga mwalali zochita apa koma nona so trust dzinaso which is a bad thing wamasama ijabe atsogoleri oipa samazisankauka amasankhidwa ndi anthu oipa it's as simple as that so actually iswada ndauli kusintha kwatsogoleri samasintha amakhala oipa omwewo koma ine ukipa wanu osati kuipa wanu ngati wewe makuipa kwanthu nature yawo ya mtsogoleri yawo inapanga think very fast you see kubana muntu mpheba zawo zolenga power sana ngakumbukire mbena amba kupana nayo wivu so vulo la ikulu la atsogoloipa khala mpano ndi vulo la anthu oyipa kusankha atsogoleri so ine simadandaula za atsogoloipa imadandaula kuti pa board paper so makhala option ya atsogoleri wabwino fainaona kuti ndine wachipere ndi kapasiti yochepa kumabe ndiyetsetsebe kuti pa board paper this time around akakhale option yabwino bwino so anthu oyipa anthu akanona vaulipeva sakandivotera akankhakulira osapakukasana kwanje osapembe kwanje zose ukamba za anthu kwamba akazipangaikinoko anthu akuno bwino ngati inuyo akanakuti izi zitu zaimakambasoyi akavotera so ndi reality ya politics mapetsetsa chachiwiri anthu akumudzi zikukamba panopazi I believe kuti change ikuyenera kubwera ndi maworkers osati masapota za masapota zimangakwana kwambiri Malawi sizinathandiza and masapota ali pochuluka mukudziwa kuti impact ya muthu mmodzi wakunoko wa economics wapita ku Reserve Bank itopindula ma millions kuposa ma thousand anthu ndasonkhanitsa masintha angombera m'manja so it's important kuti tiyambire kale antchito anzathu ifake mabwera malonga nanowa anthu akumudzi ajaso aliso ndi chilero yangapange payroll kozi kumudzi kuja kuliso ena ndi anthu kuti sali illiterate amene ajaso na ntchito anzathu kuwafikira pake aliso ma platform ena kuna ntchito nda illiterate zetu kamba abazi mwina ndikazifolokoze mosiyana sindikamuza kuti manage the medium of exchange ndikangumuza kuti ndi njero ayo ndi mphasa tisinthana bwanji you see ndikambofolokoza makontini a njero amene apange maji ya mphasa ndikutaka kuti mphasa zija zikuchuluka kuposa mphasa amene ukufuna ineyo koma zikachepaso ndi njero zimene sakufuna kupanga kipi I hope you understand but because of time we have 30 minutes akamvetsa kuti pakufunika pakhale medium of exchange ndalama you see so the audience in a minute I hope ndakafusula kwa chiwiri kusakula chitatu kusakula chitatu kumene yakhoso imapita kamafusaso makutolera kulaku timseplema klabu osati mawini mawini azipana libe ntchito wingi achipana ndimene mabwera koko kuzanthanya mlakalizi masamba apula malaya you know akuita pasiulo kutani chimulalo hayi piti madeki sinde pasiwano kumachithandiza chako mati ndi klabu kunoko tapempha muna procedure matsala kada sentino na kupasani klabu registered society apa mo yori ndukamba zamuna mwenda voice tifomaka mbiyana mwe banga follow mene kuendera graphic ya Reserve Bank nduna kuti akula kumene ya papa akula kuti aponya tendi bange suggest 19% didenge yesera njira kuti ndire mene kuti now chikupitirira mafilali mwafika mayaba akubwera ngusinthana maudindo mpaka na handover that's sustainable you understand so now we say we go say gonna club kwanu madziwa tani ainyamata price act yochepa my refreshments omwe wa t-shirt basi abela siku yambo kabuja anombe kuma drink kuibe kuma t-shirt basi asiya kubwera price yamwe wanu lanzanu yakali fanta zote
You understand it? Ineso nakakonda kama kama club ya Tegulino. Muda bado kuti tasaka Tegulini azakhala mweka Tegulini. Awida kutawina kwa fanta. Ya toma kusaka muda kalipata wako. Soba leo ndio. Lakini ngale. Yeye uja majama soba zange ama kuja za kuja au kuti zaso. Ndio kusaka wangoshebe celebration ya kukutiza. Relationship ya imwe from everyone so choba bad. Kumabe. Okay, so kumabe nuko yakami mwa direct. So magoti machwaza 1 2 3 aime futhi like assignment. Wenda kwa tena program tena kwa organize jeni yangu isa ndoseka na group yule. Nikafanya kwa mtendo mtapi ya mnyama isa kwa mwetu kwa na. Aime futhi assignment kwa internet system the fund. Then the fund ditumba katumba. Alitumba mimi leo ditumba madollars. So ndenge ngale sema kuna aime futhi kwa bendram. Kuma kuna aime futhi kwa madollars. So we time with when you test system usadi amadollars ya amadollars ndokuninga kuma test system ndi Malawi azibe pound amadollars nenda account number 2 account number 3 ndio yasa kushika automatically kuti sungifuna so the fund fusajwili cha sima lemba ma tamu kumbusa hindi mpaka kitu it's about your ambition to contest as a head of state, of which you rely on the people, on the yes. Okay, so who vote based on party, party regional lines and the tribes. Of course, the voter party guy, so system of tribalism, the system of Zibani, massive in Zibani. Shibani generation of Nabuno, Cheshiku, 12 million votes. I'm going to marry woman on that. So that should do tribalism just in weird. Sometimes to never so long tribalism, the main advantage. For the relate for this is the stage you say relate. When you know which I would get to I'm not going to I some account when I'm both. So tribalism is similar. You won't wake up for the also about tribalism. Whatever we know something now, it will not wake. So you're saying there's we usually have voter apathy, just as an extension. We usually have voter apathy, meaning therefore there's a section of people that do not participate in elections, or that do not vote. Also, so what strategy are you putting in place to reach to those people, to convince them so that they should take part in an election? Exactly. How are you going to convince them? Okay. Ine kweli sisi kagana. Ngabuza kuti ndikupita kapanga convince anthu. Ulokabe pama vote kuna meza. Ine kubuza kisana ulokuina ndijabe. Kesi sombea ndi alokase, como pesa no kuino. Ine kuna isako ulokuza ndijabe. Kuma anzanga kuna zisanga nkuluza saja. Zingongoli za kampeni zimakatapira, zama kama handout sisi kama handout. Nuka bila mimi naona politics sign anthu ali mudzenje. Nditali akangotuluka. Ine ndikudutsa kumva kuwa mimi kuti. Ine ndatazuzumira sha atula mudzenje. Akwaku wakhala nthawi wanju 6 days independence. No, usaja ineyo ndilishinga kunyumba. Mutandiroha nthamange kuinacho pa 16 days. Akauza isako saja. The next question, anazafusa kusolina raiwa anagamba kulina kuti kisambo chokubwera chili muyimire pakune constitutional amendment because basically constitution yathu under 35 is not allowed to contest. How to make sure kuti miyezo jeba yasalira zimezo zipangwe so okay pali nemana possibility. Okay, so kubempa constitution isintile ndinjira meta yanga saka ndikutsaba nabwera birina yake abantu ameka mpilana enchi bill meja si yathu manager abanga ntandale kutali mbale tanza ula sainire yati na ibesi akula ko siri madandala kashi kulire ku India timadandala kuti chepere siri kimira nawo kozi mai jaza kashi kulire ndachi chepere atakuya pamodzi atakupanga chinthu chabwino chochipindula ya Malawi if you ask me personally I don't mind to can present what you kulire you see because even nayo siri limira fund in Mashinyamata ndio kimira fund in Masa amene na alibe so being Mashinyamata is not enough to kulire being kulire so zocha is not enough so kulire Mashinyamata akule pamodzi. It's a simple statement made when we find that we can confess takatifu. Just very simple, you know. And you can say how we are traumatized in that. Unaenda kuli hai. No, kuvoda leo mami ntsanga. Kama ika kalamu lokomera tumba mwao limaenda mashanga. Kuka kalamu dilana anthu ampaka lifeyo. Ulachijebe de makala kota. Ndai kukuza menda dutsango vanhu vandibe kumutsapo mpaka leo. You can't even believe. Walokuwa ndio kulisa private table next week. Tutumiza private bill ya shinkati. Tukaiko wetsaso. You see? And just because we know again amufuna kusakira chiraki
Because ntchito ya parliament ntchito zitatu. Yoyamba kupanga lamulo, lachiwiri kuimira anthu, lachitatu kuyendetsa budget. Ntchito zimene zili constitution zili. Ndi parliamentarian azibuza kuti lamulo ili silingasinthe wamba. Faka basi ndirakalekale. Munthu uli ntchito yakupanga malamulo. Ngati mamusa apita kusinthidwa iye akupita ndi parliament. You see? So we exhaust all legal frameworks kuti tithandizike. But at the end of the day, I think my biggest one is not the noise of the bad people, but it's the silence of you good people. Timakalo parliament kuchi. Over now umvori see you ajina mana kambango chakuti. It is local with so the silence of you guys is loud. That's my worry. Because I'm not an handa, you know it's a business, they're not there for us. Because you didn't see Pandari. Why are you Mukunda Muka silent or is here? But that's my worry. Thank you. When I will economics in the I'm in second year, of course. You talked something about scarcity. So if we go by the definition of economics, we say that it is the allocation of the scarce resources to satisfy the unlimited ones. So when you are talking about scarcity, It's the job of the people to defend the money created. In other words, ndama many aturuka ifind these ntchito zimene zilipo ndikatundu amene alipo. You understand it? So I believe kuti ndama ichekachepa zintchito ndikatundu zimaperekedwa sizilipidwa. Ndikatundu wina ndimakhala kuchipatala. kusomaliza munanena kuti mumapanga propose kuti ngongole za MF tizibweza mabwali kuti bwereka matibwereka inkwacha. Okay. Inewe uli ngokuphatha honest opinion. Ndi president ngokweza MF singabweze. Akanene mina makanena. Obesese. Fana ngokweza zikatulutsidwa. Uza chungamo ndi ndrama zimene mafederal bank amangoprinta. Andayikolomisa amatsutsa machungamo. Mafederal bank tulacho zayiwerenga. Iyi number imene akaprintira. You see? Amaprinta zimene ziti amazikhuthula kunoko. Andi kulindana uja isagwe interest wetu kwapanga if ndisanabweze ama use so interest ija ndikaprintira zina so technically ndama ijana zibwezeka kale oka koma ndikamana uli bweze mmakwacha ndikubweretsa issue ya mtundu wina kubwetsa mphamvu kwathu kuti exchange rate yathu isafari so ndikwauza kuti ndalama mkuika nayo ifane kupanda mphamvu mwaigwetsa ife titani nayo ilibe mphamvu. So that angle ndikamkhala just on that side makukamba kubweza singabweze singabweze. Ndinakona banje. Okay. So ine zomwe ziyamakamba za human anatomy zichi. Unaona munthu amene aphunzira human anatomy akuphatha mbiri mwa izi pata knowledge yake utamba kulera ndi human anatomy. Until uone munthu wa human anatomy akukumutsa fa human anatomy. So school economics at the end of the day ili manja mwa munthu amene akayipanga apply. Wajera awayipanga apply moyipa. Wachikundi akayipanga apply moyipa. So yofunikira kwambiri. Even if you have to fight global powers, you have to understand them. So we need an economist. My economist who is a bank which when I was you see? So you can work to our disadvantage, you can work to our advantage based on how we apply it. My essence in education in a whole is good whichever side does. There's no way to do on it. In the kind of education independent you quiz and yeah, I think this system actually did away initiative. It's a model of the syllabus. System of design low is that in a group and a group of masses that look at time with dinner. So someone get about that committee. Because of time, the best way na number was one of the questions. So I may leave a poll on economics. We'll give more questions in now. Now. How will you respond? Yeah. I think I will be also. And on behalf of the economics session, I want to say thank you, Mr. Mahara, for honoring our invitation to come here. And thank you, the audience, for being with us, even though we didn't provide you with snacks that are popular. But you still filled the building. We don't take this for granted. We appreciate it. Thank you. Malawi, Camera.